Dzieci mają dzieci! Mleczne mleko! Chodziłaś tu! To ty sadku masz! A ja nie mam za zapytoko mam! Ale praca mi raz jako świnia roczna! Ale często że tu nie masz. To nie ma, to jest tu! Ty! Robię to jeden do skróty! No, Łukasz! O, to miałem prac! Emocji ma więcej do zatki jak ty! No? To mi mylisz? Emocji ma więcej jak ty! Kim ty będziesz na to, ja bym was siedził. Józef, rzeknij mu neso, rzeknij. A jeśli sześciu to Co? jak ty sypiasz, osypię zjem! Jezu, no zawsze to zjem! A twoje jest, Jezu! I to ryki z kiedy zjem wziąłeś! To ryki najpierw! Ja nie będę patrzeć do ryki. Ty będę poszedł w blady. Ty nie jesteś jeden osypię dziad! Ty! Ty kurde dziad! A kurwa, blad. Skąd dziad? Skąd dziad? Ja i ty. Trice, eine, Kinder, Schlacke, bitte, keine. Warum? Das ist Deutschland, das ist Tschechien. Keine. Das ist doch, das ist Deutschland. Das ist warum? Keine, Bias. Das ist nur Tschechien. Ja, Tschechen, bitte, keine, schlafen, gut, alle gut, du, keine, schlafen im Beton, schlafen, ja? Das ist warum? Ja? Keine Beton, ja, schlafen, halten, alles, du, keine Beton, schlafen, gut, alle du, schlaf, alle ja, oh, Kahoot, Das ist nicht gut. okay, keine gut, Das ist nur schön. keine gut, ja, Das ist nur schön. schlafen, alles gut, Warum? Kahoot, Warum nicht nein? Just gut bleiben, Klasse schlafen. Ja, okay? keine, na, keine, Ja, okay, sag rein. hey, Das ist nur so, das ist nur original Wodka. jo, alle ja, Wodka, jo, alle ja, Das schlafen, ist nicht gut so Wodka. keine, Das ist nur so, es ist nur original, Ja. das ist nein. keine, warte, Vater, ja, schlafen, Ore, Ari, Ja. krenski kawka. Kasztafem beton, ale mani. keine, Mann, Ja szłam o beton, keine Pani, a tu jest beton, to jest cyrkel. keine, Das ist Ja, warum bitte. kein
Bite. Betlejem. Z warunka i Betlejem. Ja Betlejem. A ty Fajny. A ja, ty si mus Betlejem, bite hife. A tu ziki, tu si mus. A bite, ese bite. A ja, mus bite hife. Slowakaj, ty Slowakaj. 20 euro bitte. Keine Slowakaj, keine. To już esen bitte, alkohol bitte. Bitte Ja, was? keine Alkohol. Bi- Ja, bitte. Schlafen, Ja. Slowakei, bitte. Ja, bitte. Essen, Ticket. Ja, bitte. Ja? Essen, bitte Wasser. Bitte 2 Euro. Bitte Wasser essen, bitte Oj, normal, Vasa, bitte. Vasa to je bitte, ne biš pitaš vodu. Vyber si repasovať. Joj, vole. A ty rozumíš, čo je voda, čo je A normálne. ja pôjdem pýtať príklad, hej. Ja pôjdem, Naši expertní technici pomáhajú vašim zariadeniam. Oni to budú rozumieť, bo to znajú, čo je. A čo je voda? Medzi pivom a medzi pivom bude vždycky medzi alkohol. Čo je to? Ja pýtam, bitte keine Wasser, to je voda. A ja Vasa popýtam, pivo. Grad. Co to znamená grad? Alkohol. Ale grad? Jo. Alebo naopak. Grad tu byte bija. Bia. Bia. Grad tu byte bija. Ty si alkohol byte pija. To znamená, poprosím vás, je jedno pivo i alkoholické, alebo nealkoholické. Tak koho ty chceš učiť, more? Vole. Počúvaj sa. To čo ty mňa alkoholické je nealkoholické? Vole. Ty si Slovenska, alebo Nemecka, alebo Talianska. Počúvaj sa, ja sa s tebou pôjdem baviť po česky, jo? Vole. Počúvaj sa. Ty si Nie, to je to. myslíš, že ty umíš česky a nemecky a čo? Čo to bude znamená? A jedno počuj tu, chodne nepojebali. Suka, bľaď, aby som ťa pojebal. Jo? Ty si myslíš, že čo ja som? Jo? Vole. Jo? Ty si myslíš, že si umíš nemecky a čo? Ja to nezajímam. Ja ti poviem pojom moju. Sklapni sa mi, papu. A s kým to družíš, koľko pojebali? Vole. A si myslíš, že cikán to mluvíš? Jožku, Papu. Jožku. A to sa budeme baviť, jo? Vole. Vás mi kečka. Ja viem, čo to znamená. Ja to znam, čo to znamená. Vás mi kečka. Vás mi kečka. Tenské. Ja to znam, čo je to. Lásky myšlet? Aj. A čo to znamená? Ja ti nemôžem povedať toto, vieš. To môže byť ty. Ne. To znamená, vás mi kečka, pojeb kozu. Znamená, že chvalovské je to nie je pravda. Započúvaj tu. Moju. Hej, to je to, čo nesmelo, čo to... Facebook je frajera sa na Savor. To je nesmelo, že sendu. Savor rozumí, ne? Rozhodcu Slovenska ste Rozprávaj, Hej. Ja ti poviem teraz, akože. Ogi. Choď do lista. Savoro rozumí, ne? Hetu rozumí Savoro? Hetu, tu rozumí Savoro, ne? Ale Savir... Ale Savoro rozumí, ne? Česky. No, Čeština, Savor. ručina. Nemčina, ruština. Aké bez tučnú. Savoro rozumí, ne? Jo, ja ti budem len všetko. Jo, vole. Vôbec, vole. Mne to nevadí. Řekni mi to, co to znamená, ty vole. Ty čuráku. Řekni mi to, čo to znamená. Suď poľadí pizelofos. Ja by si jedol jeho kokot.
Bueno, vecchio, tu nietri. Suç pulalinzik lofos. Suç pulalinzik. Ja Suć byś zjedzą pula. kokos, Suç pula. Leasing lofos. łofos. Moje vecchio, to kokota. Čo ty máš do mojho kokota, nie? No. Dačo do toho? Aby som ti pojebal tvoju matku s mojim kokotom. Lis? Suć pula leasing lofos. Aby som ti pojebal tvoju matku. S mojim kokotom. Mojich kokotov. Obywatelski účet od Unicredit Bank. No, A naša A zmena ty znajú, máme naj. Unicredit to užas. Raz ma to také rakavka. Počkaj. On bude bolo po česky a po nemecku. Jak si poviem po romsky a po česky a po slovensky, jo? Počkaj, tu. Jo? A ty papa, ty znajú si hen, ty znajú kita, ty znajú Deutschland, ty znajú kita, ty žijí Romania. Ja Jo, okej? jo. No okej. Jo. A ty znane, normalny ty. A łatwo znane. Jo. Tu są Padana Janka, ty sobie. A ducha? Leci Jasiok! Zlatny. Ty znany papa, Ciao. znany kolega, ty i Deutschland ty. Ja. Keine Essen. Nein, keine Esse, keine Essen.